Saludi e beni benius a Noas in Curtzu de oi, bintises de austu duamiladexeseti. Inghitzaus cun sa cronaca, Carbònia nontesta una màchina est pigada fogu in sa centrali via Sardegna. Parit chi su fogu siat partiu faci a is duas e a pigai fogu est stètia una màchina, una Fiat Doblò de una fèmina de innoi de Carbònia. Ancora non s'est cumprèndia cali potzat essi sa càusa de su fogu. Funt intervènnius is vìgilis de su fogu e is carabineris chi a pustis de nd'essi sturau su fogu ant inghitzau is indàginis po cumprendi cali est sa dinàmica de is fatus e po cumprendi chi nci funt responsabilidadis. Su fatu de ponni fogu is màchinas sighit in Carbònia in custas ùrtimas cidas e dònnia tanti si torrat a presentai comente unu problema gravi arremonendi arregordus bècius candu Carbònia vantàt unu primau lègiu in custu sensu cun medas màchinas postas a fogu prus che totu a su noti. S'atra noti sa Guardia Costiera de Portescusi at scercuestau ombrelonis, mesas, cariras e sdraias in sa plàgia de Masua in su comunu de Igrèsias. Su scercuestu est stètiu fatu Cunfroma a s'artìculu millecentusessantacuatru de su Còixi de Navigatzioni e po cantu pertocat sa violatzioni de is normas chi arregolamentant s'impreu de su demàniu marìtimu. Po cantu pertocat is zonas de su scercuestu, funt duas is postatzionis postas in prima fila in sa plàgia, atretzadas de ombrelonis, mesas e cariras. Asuta de un'umbreloni funt stètius agataus dus pedalò non autorizaus a su nolègiu. In su blitz chi at portau a su scercuestu est lòmpiu fintzas su propietàriu de sas struturas chi at tentau de bantai diritus a pitzus de is ainas, ma diritus chi non funt stètius arriconotus de is militaris. Custas funt operatzionis chi sa Guàrdia Costiera at giai fatu cust'istadi po cantu pertocat s'operatzioni Mari Siguru duamiladexeseti. E is vigilis de su fogu funt intervènnius fintzas in Domunoas po salvai un'òmini de corantases annus chi nc'est alliscinau e abarrau feriu a terra. S'òmini, circadori de minerali, si fiat aventurau in sa zona de Grutas de Santu Micheli a pustis de s'arrutroxa, at pèrdiu s'orientamentu e po oras no est arrinèsciu a cuntatai is sucursus. Custus fintzas a candu cun unu messàgiu at fatu scì cali fiat sa positzioni a is sucurridoris chi a lestru funt lòmpius e dd'ant sarvau. Su ministru de s'Ambienti Gianluca Galletti torrat ca no a cussa chi est sa denùncia de su deputau de Unidos Mauro Pili. Pili in is diis passadas aiat lanciau una campagna polìticu-mediàtica po nai ca no a sa presèntzia de sas scòrias nuclearis radioativas in Sardigna. A parris de su ministru de sa Repùblica custa denùncia non tenit perunu fundamentu datu ca su guvernu no est traballendi narat a pitzus de s'ipòtesi de unu giassu ùnicu de stocàgiu natzionali de sas scòrias in Sardigna. Custu mancai in Sardigna si siat fendi una valutatzioni pùblica prus che totu po s'apetu ambientali, po cantu pertocat su programma natzionali po s'aparixamentu de is arrefurus radioativus. Una rispusta chi, cussa de su ministru, no est pràxia a su parlamentari igresienti chi narat cun fortza ca su guvernu diaderus, mancai no dd'ollat nai, est pentzendi a s'ìsula po is caraterìsticas sìsmicas e idrogeològicas comente giassu de is arrefurus radioativus. Su comissàriu straordinàriu de su Parcu Geomineràriu de sa Sardigna, Tarcisio Agus, at cumbidau su presidenti de sa Regioni, su professori Franciscu Pigliaru, a fai un'atòbiu po cumprendi cali podint essi is lìnias ghidas po fai un'articulatzioni gestionali noa de totu cussu chi pertocat su parcu. Est in riferimentu prus che totu a su fatu ca su territòriu est stètiu esclùdiu de sa ciclovia turìstica natzionali, una via longa milleduxentutrinta chilòmetrus, E pregontat Agus che sa su territòriu de su Sulcis siat torrau a ammiti in custu progetu, stroghendi ca su Parco Geomineràriu de su Sulcis Iglesienti cumbinat antigus e importantis camminus chi si prestant beni a sa punna de sa ciclovia. In custa manera, at nau su comissàriu, si podit torrai a aberri is minieras a is turistas, a is apassionaus e is crosidarosus e fraigai unu atradori turìsticu de importu. E serraus cun Bidda Massarja, custu merì. Nci at essi su torneu de Calcio Balilla chi no at essi fatu a s'antiga ma nci at essi una strutura gonfiabili e giogadoris umanus. Su fatu est a intru de sa rassigna Il Paese degli Eventi duemiladiciaseti e est aparixau de s'assòtziu Attivamente. S'at a fai in su campu de Via Allende a inghitzai de is seti e mesu de custu merì e nc'ant essi partidas de binticincu minutus a eliminatzioni direta cun nc'ant essi in campu cincu giogadoris dogna borta e su vìnculu est is movimentus clàssicus de su calcio balilla a parris de s'assòtziu est un'atòbiu po s'atobiai, po si spassiai impari in una manera noa. E custa po oi fiat s'ùrtima notìtzia, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.